A be wo ɲaama niŋ waatoo ye a siifoo, suŋo, tiɲaa kuwo doolu fanaŋ bi jee, seeko doolu fanaŋ kacca la bi idnillahi taala niŋ waatoo ye n sufendi. Ko tawa dookuu time le mu, waatoo maŋ tara siyaariŋ, m be beŋ ke la doroŋ ŋa a fo seekoo ye niŋ a be pareeriŋ na saa, alhamdulillah, ŋa a fo a ye ko a ye bisimilla, a niŋ baadiŋolu si ɲoo konoto de. Ŋa meŋ fo ali ye koomandoo le mu, n na karammoo le mu, kafuɲoo le fanaŋ mu, wo le mu Cheikhna Cheikh Abdallah Sisawo, a la mammaa be bankoo kaŋ, a be wedendiŋ meŋ na wo le mu tafundi kereyaariŋo janjandoo ti, aniŋ kiilaa la sunnoo sahayaariŋo, alayhi salatu wassalam. Woto moo wo moo niŋ be wo siloo kaŋ, wo le mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ n ye i je, n fanaŋ be kuu wo kuu to, n ka lafi le ŋa n faŋ nafaa wo moolu la, wo le ye a saabu ŋa a kumandi pour a ye maabee n fee bii, dalasi nafaa baa soto a bulu, n baadiŋ lamoyilaa fanaŋ si nafaa soto a bulu, meŋ ye a loŋ ko wo te moo kumpa la, inshallah taala. Cheikh, m be meŋ ke la doroŋ, n ye i fo mayikoo la, i niŋ baadiŋolu si ɲoo kontoŋ, ka konoto diyaa dii baadiŋolu la, bundaa la meŋ saawanta fooroo to, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. N na Ala tendoo koolaa subhanahu wa ta'ala, n na saloo niŋ n na kundee meŋ keta Muhammad, n be Ala daani fo Ala si a la finkondiri ɲimmaa aniŋ a la kiisoo jiidee a ma, aniŋ a dunkewolu aniŋ moo wo moo niŋ bulata wolu nooma kuu ɲimmaa baaroo la ka taa fo janniŋ alkiyaamoo loo loŋ. Wo koolaa m be baadiŋ misilimoolu kontoŋ na bankoo faroo bee la ka a fo i bee ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. M be n baadimmaa jayi la ŋa tentu meŋ keta Cheikhna Cheikh Alhaj Touré ti, jazahullah khairan, meŋ ate le keta saboo ti ka n bisimillahi ɲiŋ programoo to jaŋ, pour n niŋ baadiŋ misilimoolu si kaccaa noo feŋ na meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ wo le la, meŋ mu ɲiŋ sanjaani baa ti, meŋ ye a loŋ ko Ala la neema baa le mu a ti pour Ala ye neema joŋo ma, a ye a siimaayaa fo a ye a futandi bii ɲoŋ luŋo ma. M be ate Ala daani na a too senoo la, aniŋ a mankutu kototaariŋo la, fo a si moo kende maabee a ma, ka moo kende futa sunkaroo ma, ka mantaa beŋ jee ɲimmaa baaroo la, ka a bee muta n ye, ka a ke n ye kunna diyaa ti duniyaa jaŋ aniŋ alkiyama, ka a neemoo fanaŋ futandi n na saawante furoolu ma. Amiin. Cheikh, bisimilla. Tayyib. Abaraka baake Cheikh Abdallah. Woto saayiŋ baadiŋ lamoyirilaalu ye a la Cheikh moyi. Woto ɲiŋ ne mu kuwo ti m be lafi la ka baadiŋ lamoyirilaalu bee si lamoyiroo ke nuŋ n fee niŋ hakkiloo la, aniŋ alifundu barakamaalu, ka jalla taaliboolu le mu. Ɲoo konoto diyaalu doŋ londiŋ jitandi te bari inshallah, niŋ ŋa lamoyi ɲoo fee m be nafaa baa soto la. Cheikh, foloo foloo n si kumaasiroo ke waati kuntu la doroŋ, fisamanteyaa doo, meŋ ye a loŋ ko a be sunkaroo ye, janniŋ i ye duwoo kono fanaŋ. Moolu ɲanta muŋ ne parendi la, ka i paree sunkaroo kaŋ? Wo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ a ye ke waati kuntu ti, i si naa duŋ kuwolu la dumandiŋ dumandiŋ. An naa be kele ikhtisar, inshallah. A baraka baake Cheikh Alhaj, Alamaa Ala ye i joo kayira la. Amiin. Baadiŋolu, komeŋ m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, sanjaani baa le ye a ɲaatiliŋ na. Wo mu ɲiŋ misilimeyaa la faramansi kuwolu mu ti, Cheikh, aniŋ a la fisamanteyaa Ala ye meŋ ke ɲiŋ mantoo moolu ye. Naam. Kabiriŋ siyo maŋ jamfa, Ala ye a fandi n ye alabatu sanjaanoolu le la. Masha Allah. Saŋ 12 bee be faariŋ alabatu sanjaanoolu le la. Alabatu sanjaanoo doolu be jee wolu mu saŋ niŋ saŋ kuu le ti, doolu be jee wolu mu tili wo tili kuu le ti, doolu be dendiŋ waatoolu le la. Wallahi. Yoo, wo le ye a sabu liimaaniyaamoo ɲanta keseyaa la, pour a ye wo alabatu sanjaanoolu jelu, a ye i tinee la. I kana naa ye duŋ, ye funti, ite maŋ a loŋ ko kuu be keeriŋ. Wallahi. Wo ka ke moonee baa le ti, moo doolu bi jee ɲiŋ sunkaroo si naa fo a ye tambi. I la baluwo be a ɲaama, janniŋ a ka naa, a naariŋ niŋ a taariŋ bee, feŋ buka faliŋ i la baluwo kono. Wo mu moonee baa le ti. Wo kamma la ɲiŋ sunkari baa meŋ ŋa ɲaatiliŋ a la teŋ, feŋ te naata i maŋ ke tili kiliŋ, fula, saba kuu ti, a be hawulamayaa la baake, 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 pour moo ye a faŋ parendi, karoo ɲiŋ be noo la. Parendiri ɲaa fula la. Parendiri ɲaa meŋ be dendiŋ feŋ jaatamaalu parendoo la, aniŋ parendiri ɲaa meŋ be dendiŋ koto parendiroo la, feŋ kotomaa parendoo la, walla meŋ be dendiŋ niyo parendoo la. Feŋ jaatamaalu parendiroo, Cheikh, moo jamaa ka wo ke le waatoo doolu. Aywa. I si bulufeŋolu saŋ, inshallah, sakonda mennu be banta, i si feŋ kii naŋ i la dimbaalu ye, niŋ baadiŋolu ye, pour i si feŋ parendi noo ko i be duŋ na sunkaroo kono ɲaameŋ. Yoo, Alamaa Ala ye i joo kayira la. Amiin. Bee si ŋaniyo kuta kutandi mennu ka wo kii naŋ, ɲiŋ kamma la ko Ala si i joo joo ɲimmaa la jee. Bayiri a ka ke moolu la sunteeraŋ le ti. Niŋ i ye moolu la sunteeraŋ saŋ moolu ye, wo moolu bee la suŋ baraajoo i be a bee soto la. Allahu akbar. Niŋ i ye ŋaniyo halisandi jee. Alamaa Ala ye a muta i ye. Amiin ya Rabbi. Yoo, wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo ka a bendundi ŋaniyoo la. Meŋ ye a loŋ ko a be ke la fankoo le ti, aniŋ ka tuubi, ka i faŋ sayi Ala ma azza wa jalla, ka i la tawhiidoo kuta kutandi, Ala kilimbayandoo kuta kutandi. Komi risaala tiyo ye meŋ fo, walla muqaddima tiyo, Lakhdari tiyo ye meŋ fo, awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi. Naam. Wo liimaaniyaa ɲiŋ pour ka wo to kuta kutandi, sako Alabatu sanjaanoolu ɲaatiliŋ la. Ɲiŋ kamma la i si duŋ wo Alabatusanjaanoo kono, i niŋ tawhiidoo, Ala kilimbayandi seneyaariŋ, i si a je i be batoo meŋ bee ke la jee, a bee si muta. Kaatu niŋ moo dunta ɲiŋ Alabatusanjaanoo kono, i niŋ tawhiidoo maŋ duŋ jee, i la batoo te muta la. A si ke moonee baa ti, Ala maa Ala ye n tanka wo la. Wo le ye a saabu kuwo foloo foloo moo ɲanta sunkaroo benduŋ na meŋ na, wo le mu ka a benduŋ niŋ tawhiidi senoo la. Wo koolaa ka fankoo kutakutayandi. Ko i la ɲinaŋ sunkaroo i be wo le ke la keeɲaa la i nene maŋ meŋ ke. Kayira kuwo bee to. Kabiriŋ a Alabatoo to loŋ baŋ, a naafili sali loŋ baŋ, a Alkuraani karaŋ loŋ baŋ, Ala too finkoŋ loŋ baŋ, aniŋ ka i faŋ mara. Ka i faŋ jamfandi kuwolu la mennu be suŋo naasi la, ka i faŋ jamfandi wo bee la. I ye meŋ bee ke sunkari tambilaalu, i ye a fanka ko ɲinaŋ taa le be kamali la wo bee ti. Bari kiilaa ɲimmaa sallallahu alaihi wasallam, a nene ka a fo a la saayiboolu ye ko sallu salata muwaddi'. Ali sali ko saralaa la saloo. Ko i te sali saŋ sali la niŋ a maŋ ke ɲiŋ sali saŋ. Sunkaroo fanaŋ niŋ Ala neema te i ma, i maŋ a bee taama. I ɲanta a suŋ na sawma muwaddi'. Kaatu ŋa moo joli le baa de serundiŋ ɲinaŋ te. Jaari taa, a be jumaa le tara la baluuriŋ moo wo moo loŋ. Wo le ye a saabu sunkari wo sunkari niŋ i be a suŋ na, i ɲanta a suŋ na sawma muwaddi'. Ko i be sara kaŋ. Cheikh, misilimeyaa la neemoo juubee. Niŋ moo ye ɲiŋ ŋaniyoo taa, a niŋ a fankoo taa, Ala ye mantaa be i ye a ke a ɲaama baŋ, i niŋ baraaji. I mantaa ke noo a ɲaama baŋ, i niŋ baraaji. I ye a loŋ moo maŋ ɲaŋ na fo la ɲiŋ na. Ŋaniyoo doroŋ, ŋaniyoo niŋ fankoo taa. Aniŋ ka tuubi. Bayiri junuboo mu kadoo le ti. Junuboo ka moo kada, a buka ɲaa sotoo ke pour ka Alabatoo ke noo ka a ɲanta ke la ɲaameŋ. Yoo, ɲinnu mu doolu le ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta sunkaroo benduŋ na meŋ na, komi i ye a banke ɲaameŋ, pour ka a sutiyandi. Yoo, ka waafirilaalu fanaŋ hakkili tundi. Bayiri moolu mennu ka sunkaroo benduŋ, moolu be talaariŋ jee talaa daa naani ne ti. Doolu be jee wolu ka a benduŋ niŋ Ala sookoolu la. Sunkaroo ka naa janniŋ a be naa m be meŋ bee ke la ŋa a bee ke. Yoo, doolu be jee wolu ka a benduŋ niŋ fitiyoo le la aniŋ kamfaa, kaatu niŋ sunkaroo naata ɲiŋ konkoo, moolu buka i la kuwolu ɲaa soto, ate ka lafi meŋ bee la a buka wo ɲaa soto, kaatu feti a be dewundi. Yoo, moo doolu be jee, wolu ka sunkaroo benduŋ niŋ seewoo le la. Bari muŋ ne mu, i ka fiiroo le ke jee, i ka naafulu jamaa soto jee. I ye a fo n ɲe ko Cheikh, galaasi waafoo ka a saabu moo doolu buka suŋ. Ko i ka taa galaasoo le kamanaŋ ka naa waafi moolu la. Subhanallah. Ala wo ka wo kuyaata. Yoo, wolu doolu wo kodi ɲiniŋ ɲaalu aniŋ bitikitiyolu, i si hiine i baadiŋ misilimoolu la. I si i la feŋolu daajindi, i ye gaɲewolu kaaɲandi. Aniŋ misiri banku toomaalu, komi alitelu baluuta Araabu duu. Ali ye a loŋ ko niŋ sunkaroo siita jee ka ke ɲaameŋ. Ka feŋolu daatala, ka moolu so feŋolu la. Aniŋ n fanalu ŋa ke wo ti. Yoo, aniŋ ka sunkaroo benduŋ niŋ ɲiŋ ŋaniya ɲimmaa la ŋa meŋ tambindi. Wo le mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta. Niŋ moo ye sunkaroo benduŋ ɲiŋ la, i be ke la moo mantaa bendiŋo ti, Ala maa Ala ye m bee bula Ala mantaa bendiŋo kono, Cheikh. Ala banke wo bal ɲaama. Abaraka baake, Cheikh Abdallah. Kuwolu kumaata baake. Feŋ fula be lantoyolu coodi, wo feŋolu ɲiŋ ke senendi dimandiŋ baake, baadiŋ si nafaa tara. Feŋ foloo foloo mu ɲiŋ ti, ŋaniyo, a la kummaayaa baaroo ɲiŋ to. Ŋaniyo kummaata baake, aduŋ i ye ŋaniyo ɲiŋ fo. Parce que moo ye a je niŋ ŋaniya kendoo duŋ baaroo kono, wo ka saabu le moo si baara baraaji soto, a maŋ meŋ baaroo faŋ ke foloo. Ŋaniyo ka wo saabu. Bari silaŋ ŋaniyo ɲiŋ, muŋ ne mu ŋaniyo ti, m be meŋ ke noo la, fo a si a saabu ko, imma sunkaroo walla sunkaroo tana, n si baara doolu soto noo le baraajoo to, ŋaniyo dammaa la a tara ko m maŋ baaroo ke. Ŋaniyo mu muŋ feŋ ne ti, moo si ŋaniyo ke noo ɲaadii le? Imma sunkaroo walla n na batu koteŋolu, baawo batoo te kaati noo la ŋaniyo kooma. So fo ɲe dumandiŋ, n naa boto la fulanjaŋ, i ye ɲiŋ feŋ daajindoo meŋ fo. Cheikh, a ka kuyaa baake, ntelu bee be bankoo kaŋ jaŋ, misilime bankoo le mu, m bee meŋ kalamuta. Bari niŋ Kirismaasoo le siita, n ka a kalamuta duniyaa kono feŋolu ka talaa, feŋolu daa ka jii, ko feetoo le be keeriŋ, meŋ mu nasaara la feetoo. Allahu akbar. Tayyib, niŋ sunkaroo siita, n na feŋolu daa ka lafaa waati wo waati. Allahu akbar. Am na ntolu ɲanta meŋ ke la, n ka a ke akisi le ti. Allahu akbar. Wo fanaŋ karoo daa, si juubee, inshallah. Allahu akbar. Naam. Cheikh, abaraka baake, i ye meŋ banke teŋ ŋaniyo pour ka fankoo le mu. Voilà. Ate mu sondome kuu le ti. Kiilaa ɲimmaa ye a banke sallallahu alaihi wasallam hadiisoo to meŋ sahata. Naam. A ko, من هم بحسنة، يعني، فعملها، كتبها الله عندها حسنة كاملة، والحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. نعم. ومن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عندها حسنة كاملة. صح، والله. Ka hamme pour ka ɲimmaa baara. Ka ŋaniyo niŋ a fankoo soto ko i be ɲiŋ ke la Ala dammaa le kamma. Wallahi. Wo ŋaniyo ɲiŋ Ala ka moo joo a la hani i maŋ a baara. Wallahi. Kiilaa ɲimmaa ye a banke sallallahu alaihi wasallam hadiisoo to meŋ sahata. Naam. Ko niŋ moo hammeta ɲimmaa baaroo la, Ala ye mantaa be i ye wo ɲimmaa ɲiŋ baara, Ala be a safee le kiliŋ wo kiliŋ a be a ke la kuɲaa 10 ne ti, wo le mu a domandiŋo ti. Ka taa 600. Bari ka taa konti la moo maŋ meŋ yirikoo loŋ. Wallahi, wallahi. Bari niŋ i hammeta i fankata pour ka a baara, i maŋ naa a baara noo, a ko i la wo fankoo niŋ wo hammoo meŋ i ye a ke pour ka a baara, Ala ka a safee ko i ye a baara le ɲimmaa timmariŋo, a ka wo le safee. Imam Nawawi ko, انظر إلى قوله حسنة كاملة. كتبها الله عنده حسنة كاملة. Ala ka a safee a faŋo ye ko kuu ɲimmaa le meŋ be timmariŋ. Wo ka a yitandi ko kuma le meŋ be bambandiŋ baake. Yoo, bari i ye meŋ coodi fanaŋ, ŋaniya kuwo ɲiŋ, doolu ka a miira ko kaccaa le mu, fo ka a fo neŋ la loŋ baŋ. Hani, ŋaniyoo mu sondome kuu le ti, komi ŋa a tambindi ɲaameŋ. Bee be kambendi wo la. Niŋ i ko ŋaniyoo, moolu faŋo be n na kaŋo to baŋ, ka wo kaŋ a meŋ, ŋaniyoo mu sondome kuu le ti. Idan ka a fo neŋ la, wo maŋ tara jee. Yoo, sunkari ŋaniya sitoo, a maŋ ke ko fo ŋa a fo n daa la, ŋa beŋ jaama n daa la, walla n na koridaa kono, moo ye tambi n ɲaata ka a fo. A ka Araabu kaŋo meŋ fo, niŋ i ye a fo i faŋ la kaŋo la, ate ɲiiɲaa la i faŋ fee. Ka a fo moo le ko ŋa a ŋaniya le, ko sunkaroo meŋ naata, n be a suŋ na le, kabiriŋ a foloo to, fo a labaŋo to, niŋ n maŋ saasaa, saasaa koleŋ na, n maŋ taama, taama jaŋ na. Wo siifaalu, i ye a loŋ, wo mu kaccaa le ti teŋ doroŋ. Yoo, ka a koyindi baadiŋ misilimoolu ko Ala batu kuu te keeriŋ meŋ ŋaniyoo ka fo daa la. Bee be sondomoo le kono. Yoo, wo le be n na kitaaboolu kono. Kila ɲimmaa ye wo le tu m bulu, sallallahu alayhi wa sallam. Laallumoo bee la kambeŋo to ko ŋaniyoo mu sondome kuu le ti. Niŋ moo ye wo ŋaniyoo niŋ a fankoo taa, a te ke la mujarrad al amani ti. Fo i ye hammi a la, i ye fanka a la doroŋ. Ala be a ke la, Alamaa Ala ye a ke n ye wo ɲaama. Yoo, i ye meŋ banke feŋ daajindoo, subhanallah, Cheikh ye kuma fo jaŋ, wo balafaa warata baake. Niŋ kaafiroolu la feetoo siita, feŋolu daa ye jii. Niŋ misilimoolu taa siita, feŋolu daalu ye koleyaa. Wo balafaa warata. Hani mototiyolu bee ka a koleyandi. Paasi kuwolu bee koleyaa, kuwo bee koleyaa. Anduŋ subhanallah, ntelu niŋ kaafiroolu te kiliŋ ti. Kaatu ntelu niŋ ŋa a sooneyandi, joo meŋ be wo to, Ala doroŋ ne ye wo kontoo loŋ. Baynama kaafiroolu la a sooneyandoo niŋ a sooneyandibaliyaa, fo duniyaa tinewo de. Bari Ala ye a fente wo to. Yoo, wo kamma la limaaniyaa moolu, wolu le ɲanta kata la pour ka ɲoo faasaa ɲiŋ karoo pour ka a sooneyandi. Cheikh, laallumoolu ye a fo rahimahumullah taala, i ko m be ɲiŋ meŋ karoo, sunkari konoŋo meŋ kono teŋ. Moo doolu tarata i ka i la jakoo faŋo bondi ɲiŋ sunkari konoŋo kono. Ɲiŋ kamma la pour fuwaaroolu si duŋ sunkaroo kono a tara i fankariŋ. Haa. Doolu ka i la bitikoolu soroŋ pour ka kenseyaa Alkuraani karaŋ ye, ka i paree sunkaroo kaŋ ka a benduŋ. Yani ɲiŋ karoo, yani sunkaroo la horomoo saaboo kamma la. Yoo, niŋ a tara ko ntelu ka a ke tiɲee danna tambi ɲinindaŋo le. Anduŋ a te ke la fankamaa ti. Kaatu nene maamoo ye ko, moo ye waafiroo le ke sunkaroo kono, sunkari koolaa ye foɲo waafiroo la, a ye foɲo kodi ɲinoo la. La, barakoo le kummaayaata harajoo to, Cheikh. Yoo, barakoo duŋ ka kuwo ke a wuli Ala kamma. Wo domandiŋ Ala ye baraka ke jee, wo le fisaata. Konoto niŋ banta ye tara faari ye baraka ti jee. Alamaa Ala ye barakoo ke n na waafirilaa la kuwo to. Waafirilaa la saalee be kayira baa le to de. Niŋ a tara ko i ye a ke a ɲaama. Kiilaa ɲimmaa duwaata i ye, sallallahu alayhi wa sallam, anduŋ a fo ko fanaŋ i be tara la ala manabira min nur. Yani min nur, nooroo kaŋ, mimbaroo kaŋ alkiyaamoo loo luŋ. Bari waafirilaa jumaalu lem de? Mennu mu moo tilindiŋolu ti. Mennu ye a loŋ ko rahimallahu mru'an idha ba'a samhan wa idha ishtara samhan. Mennu na waafiroo to sooneyaa be jee, a la sandiroo to sooneyaa be jee, a la junu kaniŋo to sooneyaa be jee, a la kuwo bee mu sooneyaa ti. Wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ a be ɲiŋ joobaa soto. Niŋ moolu ye wo loŋ, i ɲanta a ke la ko a fanaŋ mu Ala batoo le ti. Meŋ ye a loŋ i be baraajoo le ɲiniŋ kaŋ a la. Bari imam mazhab Shafi'iyya, wolu ye a je ko ate loŋ soto feŋo bee kayiramaa ti. Yani, wo kamma la waafirilaalu si hakkiloo tu wo bundaa ɲiŋ to baake, Alamaa Ala ye a sooneyandi n niŋ i bee, a ye a mutandi n niŋ i bee, Cheikh. Naam, jazakumullah. A baraka baake, Cheikh. Saayiŋ ŋa taa doroŋ ka taba ke ŋa duŋ bundaa baa faŋ kono. Meŋ mu karoo faŋo ti. Taa foloo meŋ na, fisamanteyaa doolu meŋ ye a loŋ ko i ye tambindi. Wolu be sunkaroo ɲaato le. Fisamanteyaa le mu, i be sunkaroo bari i be a ɲaato janniŋ i duŋ baaroo faŋ kono. Ko saloo fanaŋ fisamanteyaa kuwolu soto ɲaameŋ, seneyaa doolu bi jee, wala fisamanteyaa baaroo faŋo maŋ naa foloo. Saayiŋ sunkaroo fele, i ye feŋ doolu fo meŋ ka tambi a ɲaato, meŋ moo si wo fisamanteyaa le soto noo sunkaroo la sababoo kamma. Saayiŋ sunkaroo faŋo jaatoo meŋ ka a suŋ. Misilimoolu ɲanta duŋ na sunkaroo kono ɲaadii le? Wo ɲanta ke la ɲaadii le sunkaroo ka duŋ a kono, mu na fammuta ɲaa, yemma jamaanoo karoo la, walla na fammuta ɲaa, beriŋ tiloo faŋo jaatoo la karoo la. Ɲanta duŋ na sunkaroo kono ɲaadii? Inshallah. A baraka baake, Cheikh, Alamaa Ala ye i joo kayira la. Sunkaroo ɲiŋ meŋ ŋa ɲaatiliŋ a la, a be koyiriŋ bee ma ko Ala batu baa le mu a ti, anduŋ misilimeyaa la tunkuŋo le mu a ti. Moo kiliŋ maŋ waali, yani sunkaroo la farlayaa to. Yani ka a je ko tunkuŋo le mu a ti. Yoo, wo kamma la moolu si i paree a kamma i kana ke sunkaroo, i kana a bula. Yani niŋ moo ye sunkaroo bula tawunteyaa kaŋ, laallumoolu kiitita a la kaafiriyaa le kaŋ, doolu ye wo fo, aniŋ fanaŋ i sikata a la diinoo to, aniŋ fanaŋ ka a je ko a maarii, doolu ko i ɲanta a faa la le, i ɲanta a soroŋ na le. Yoo, wo kamma la wolu mu kuu baa le ti, anduŋ i ka moo doolu je feŋ te a la, a te soŋ na suŋ na. Yoo, wo mu hakkilituwolu ti, Alamaa Ala ye n tanka wo la. I ye a fo ko sunkaroo fanaŋ moo ɲanta fammuta la ɲaadii. Sunkaroo, komeŋ ko a ka duŋ moolu kaŋ kuu fula le la. Jamaanoo la karoo la. Wo le m be ɲiŋ sunkari kono meŋ kono teŋ. niŋ santo feloo, a tili 29, suutoo moolu ye santo feloo ke, karoo ɲiniŋ, karoo jeta. Wo temboo sunkaroo dunta duniyaa bee kono. Daa wo dandiŋ fanaŋ de. Moo a jeta bankoo kara wo kara la, misilimi banku toomaalu bee ɲanta suŋ na. Yoo, wo mu kiliŋ ti. Sababu fulanjaŋo, niŋ karoo maŋ je, minaayoo saaboo kamma la, walla hani minaayi te jee, a maŋ je le doroŋ. Annabi moo ye meŋ tu m bulu, sallallahu alayhi wa sallam, a ko n si sunkari konoŋo futandi tili 13. A ko moolu ye ko sumu li ru'yatihi. Ali suŋ karoo jewo la. Wa aftiru li ru'yatihi. Ali ye meŋ karoo jewo la koteke. Fa in ghummiya alaykum, niŋ minaayoo naata ali maŋ a je, fa akmilu al-iddata 30 yawma. Ali si kontoo futandi tili 13. Sunkari konoŋ ali si a ke tili 13. Sunkaroo faŋo jaatoo fanaŋ ali si a ke tili 13 ti, niŋ ali maŋ karoo je. Ɲiŋ ne mu keeɲaa ti meŋ ye a loŋ ko karoo ka sabati meŋ na. Ɲiŋ keeɲaa fuloolu, karoo ka sabati wo la. Niŋ karoo sabatita, m bee ɲanta a ke la le puru ŋa duŋ sunkaroo kono ɲoo la. Cheikh a balafaa warata ntelu la jaŋ waati waatindi, sunkaroo foloo dulaa waajiboo si wara, bannaa saloo fanaŋ waajiboo si wara, aniŋ sunkari saloo. Ntelu niŋ Saudiya te suŋ na ɲoo la, ntelu niŋ Kaari te suŋ na ɲoo la, kuwo te deŋ niŋ Saudiya bala. Kiilaa ɲimmaa la bankewo le mu, sallallahu alayhi wa sallam, a diyaamuta ummatul ijaba bee. Moo meŋ niŋ i ye i dankuŋ kiilaa ɲimmaa la lenkaroo le la, sallallahu alayhi wa sallam, a ko i suŋ niŋ karoo jeta. I be duniyaa kara wo kara la, a ko niŋ karoo jeta ali suŋ. Walla ali bee ŋa suŋ. Anduŋ ka a fo bee, duniyaa bee ɲanta suŋ na ɲoo la le. Wo le mu lallumoo fembaa la bankewo ti. Wo le mu jumhurul ulama, lallumoo fembaa bee ye wo le fo. Ko ate ko duniyaa bee ɲanta suŋ na ɲoo la le. Wo le mu Layth bin Sa'd la taaransiloo ti. Imam Abu Hanifa la taaransiloo mu wo le ti, aniŋ a la taaliboolu bee, i bee be kambendi wo le kaŋ. Karamoo Malik Misirankoolu la riwaaya ye meŋ muta a bulu, wo fanaŋ mu wo le ti, wo le fanaŋ mu mashhurul madhhab ti. Ntelu la jaŋ madhhaboo la kuma lankenemariŋo mu wo le ti, wo le be n na Mukhtasar Khalil. Meŋ be jaŋ ka meŋ fo lawwal, wo le be jee. A la shurraahoolu mennu ye a fasari, wolu bee be wo le kaŋ, kabiriŋ Zarqani loŋ baŋ, aniŋ Dirdiri loŋ baŋ, aniŋ Dasuqi loŋ baŋ, wolu bee be wo le kaŋ. Karamoo Malikolu la laalime baa i ka a fo Imam Qurtubi, a fanaŋ be wo taaransiloo le kaŋ, a ye meŋ fo kitaaboo to i ka a fo Mufhim, Sharh Muslim. Ibn Rushdin, karamoo Malikolu la laalime baa, a ye wo le fo fil Muqaddimat. Al-Maziri, wo fanaŋ karamoo Malikolu la laalimoolu ti, wo fanaŋ ye ɲiŋ ne fo. Ɲinnu bee mu n na moolu le ti, Imamul Qarafi, Abul Abbas, a ye wo le fo a la kitaaboo to i ka a fo meŋ fo Al-Furuq. Ɲinnu bee mu karamoo Maliki kundankoolu la laalimoolu ti, i la farsolu, Imamul Qurtubi ye a fo ko jumhurul ulama la kumakaŋ mu wo le ti. Imamu Shafi'i fanaŋ, Imamul Baghawi ye a muta a bala ko a fanaŋ ye wo le fo. Rayyani ye wo le fo. Idan Ahmad, Imam Ahmad, Imam Abu Dawud ye a ɲininkaa meŋ na, a ko a ye wo le fo. Yani moo fembaa ka bo laalime duu, i bee ye ɲiŋ ne fo ka a je ko duniyaa bee ɲanta suŋ na ɲoo la. Niŋ karoo sabati. Niŋ karoo jewo sabatita. I ye a loŋ ntelu la jaŋ doolu ka a fo Saudiya. Hani de. N faŋolu la jaŋ moolu ye a je le, hani wo doolu maŋ soŋ suŋ na. Bankoo kara jamaa karoo jeta jee, moolu maŋ soŋ suŋ na. Dukare ali ŋa a ke Ala ye. Ala ɲiniŋ le mu ɲiŋ ti, arijanna ɲiniŋ le mu. A maŋ ke ɲoo faadiyaa ti, a maŋ ke tooboo ɲiniŋ ti. Yoo, moo kana naa i faŋ ke bantambiloo ti moolu niŋ Ala teema. I ko ali suŋ, ite ka a fo moolu ye ko ali kana suŋ. Meŋ ka n jaaxali, Cheikh, fo meŋ ka a fo moolu ye ali kana suŋ, fo ate fanaŋ tooɲaa tooɲaa niŋ Ala teema, a ka wo meŋ fo moolu ye ko ali kana suŋ, fo a ka wo wuli arijanna ɲiniŋ le kamma baŋ? Ka a fo moolu ye ko ali kana suŋ. Fo tooɲaa tooɲaa a ka wo meŋ fo moolu ye, a be jikiriŋ joo le la Ala yaa, ko Ala be a joo la wo la le baŋ? Idan, wo ali ŋa hakkiloo tu, laakira te baayi la, anduŋ lan yughnu anka min Allahi shay'a. Moo maŋ dii kuŋ kiliŋ la biti la kaburoo kono, niŋ i dunta jee, i niŋ feŋ te tara la jee fo i ye meŋ baara. Wo le ye a tinna moo kana i la kuu wuli moolu kamma. Moolu kana i duŋ kuu to. Moolu kana i bali kuu la meŋ ɲanta. Kaatu niŋ wo bee keta, a bee be ke la i nimisoo ti. Idan ɲiŋ ne mu sunkaroo la duŋo ti misilimoolu kaŋ. Niŋ a sabatita karoo jeta, duniyaa bee ɲanta suŋ na ɲoo la. Ka a fo ko n na sali waatoolu bota ɲoo koto le, wo kamma la n na suŋ waatoolu si bo noo ɲoo koto tiloo la karoo la, wo maŋ sabati de. Ntelu la jaŋ, ŋa ka tula foloŋ ko, Basenkoolu ka suŋo tee waatoo meŋ, niŋ Kaatonkoolu ye suŋo tee wo tembo, i la suŋo be tiɲaa la. I be tiloo joo la. M be banku ke. Anduŋ ɲiŋ bankoo maŋ wara. Niŋ i taata banku baalu to, komiŋ ko alitelu baluuta daameŋ, Makka niŋ Madina, Makka niŋ Riyad, i be i la sali waatoo be ke kiliŋ. I anduŋ i be ka suŋ tili kiliŋ ne. Idan wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n lafita pour ka n faŋ konoto dii a la, ka misilimoolu konoto dii a la. Misilimeyaa la maqasidu sharia, sariya la kerekere kuwo meŋ ti, wo lemu kiliŋyaa ti. Waaliyoo maŋ ke, sariyaŋo la kerekere kuu ti. Alamaa Ala ye n kamberi. Then ɲiŋ ne mu feŋo ti, sukaroo ka duŋ kuu wolu mennu la, insha Allah taala. Ali la bankoo baa ɲaato, ali si doo lafaa n na ɲiŋ kumandi. A baraka baake, Cheikh. Je koyita le faŋ faŋ. Karoo la duŋ ɲaa la, ɲanta duŋ na suŋ kono ɲaameŋ. Wo le mu i ye a fo, ka a je ko karoo la loo, walla nte duŋ n be bo la karoo meŋ kono, a timmandi tili 13. A mara moolu bee ɲanta wo fahamu la le. Cheikh, comme ça, dinkiraa wo dinkirandiŋ, fo i si moolu soto mennu ye a loŋ ko i maarata kuwolu la, imma n na duniyaa maroo le mu baŋ, walla n na diinoo la karoo le mu. I si moo bee te ke noo la lonnaa ti, a bee te ke noo la folaa ti. Saayiŋ niŋ ŋa bankoo soto meŋ diinoo maralaalu be bankoo kaŋ, i be diinoo taamandi kaŋ niŋ Ala la kitaaboo la, aniŋ Kiilaa la sunnoo, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ wo be keriŋ, niŋ wo be keriŋ taayimoo meŋ bankoo kaŋ bi jee, wo be ke saayiŋ wo bankoo moolu la ɲaatonkoolu. Fo sariyaa maŋ diyaamu n na ɲaatonkoolu la kara la baŋ, ɲanta meŋ ke la. Imma diinoo lonnaalu la karoo la, waranto duŋ n na marabaalu la karoo la. Fo n na ɲiŋ diinoo maŋ feŋ fo n ye jee baŋ. Meŋ ye a loŋ niŋ ŋa wolu juubee, fo n na ɲiŋ sunkari suŋo be finti la n kaŋ wo karoo la baŋ. Cheikh, a baraka baake, imma Ala ko azza wa jalla, ما فرطنا في الكتاب من شيء. Aywa. Alqur'aanoo ye feŋo bee le fo. Diinoo kamalita. Feŋ te keriŋ moolu la baluwo kono, fo diinoo ye kuma fo jee. Cheikh, moo la a nuŋ feeɲaa, a nuŋ feeɲaa. Diinoo diyaamuta a la. Niŋ moo be duŋ na jonkoŋo la, a be duŋ na jee ɲaadii le? Niŋ a be funti la, a be funti la ɲaadii le? Diinoo ye a bee fo. Wallahi. I ye a loŋ, wo maŋ feŋ tu jee de. A maŋ feŋ tu jee. Nte niŋ ite le maŋ a loŋ. Bari ko a maŋ fo. Anduŋ niŋ n fanalu maŋ a loŋ, n na dookuwo mu meŋ ti, wo le ŋa ɲininkaaroo ke la. Voilà. Wo ye a banke ɲaameŋ, Ala ye a fo Qur'aanoo kulubaa to. A ko moolu ye ko, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ali Ala kambatu. Ali ye Kiilaa ɲimmaa kambatu, sallallahu alaihi wasallam, aniŋ ali la ɲaatonkoolu. Niŋ i ko ɲaatonkoolu, wolu le mu diinoo ɲaatonkoolu aniŋ mooyaa ɲaatonkoolu. Wo le ye a saabu lallumi baa ye a fasari, Allamatu Buddahul Busayri, a ko, أولو الأمر إذا يفسرون الأمراء والعلماء العاملون. Ko niŋ i ko ulul amri ka a fasari meŋ na, wo le mu maralaalu ti, duniyaa maramansoolu, kabiriŋ koridaa ɲaatonkoolu. I ye a loŋ niŋ ŋa mansa kumoo fo, doolu ka taa a miira n be président kuwo le la, hani de. Politique kuwo nte wo to de. Niŋ i ko ɲaatonkoo meŋ ɲanta, kaŋo ɲanta batu la. Koridaa tiyo mu ɲaatonkoolu ti a la koridaa kono, kaŋo ɲanta batu la jee. Kabiila alifaa mu ɲaatonkoolu ti kabiiloo kono, kaŋo ɲanta batu la jee. Alkaaloo mu ɲaatonkoolu ti saatee to, a kaŋo ɲanta batu la jee. Seefoo be wo le ɲaama, gofonoo be wo le ɲaama. Ka taa fo janniŋ i be futa la président ma. Idan niŋ i ye ɲaatonkoolu hakoo fo waati waati, ite kana a miira ko i be président faasaa le la de. Ite meŋ suutiyoo ti, i be i fanaŋ faasaa kaŋ ne. Komi meŋ faŋ ka a fo, a maŋ tara a la kuma fo kaŋ wo. Yoo, wo kamma la a buka wuli moo kamma de. N si a fahaamu ɲoo fee wo ɲaama. Wo le ye a saabu a ko والعلماء العاملون. Aniŋ lonnaalu mennu ka baara i la loŋ feŋ ɲiŋ na. I ye a loŋ lonnaa bee te de. I ye a loŋ hani n na Lakhdari. Kabiriŋ a ko, kuwo foloo meŋ waajibita moo kaŋ, wo le mu ko تصحيح إيمانه. ثم معرفة ما يصلح فرض عينه. Saayiŋ nte niŋ ite maŋ a loŋ noo, a ko muŋ ne mu ntelu la sasoo ti, a ko ويسأل العلماء. Fo ulamaawo bee le mu baŋ? A ko hani de, a ko المتبعين للسنة. Mennu be sunnoo nooma, sallallahu alaihi wasallam, a ko i ye wolu le ɲininkaa. Lakhdari, meŋ be n bulu ɲiŋ majlisoo to. Yani, ɲiŋ mu Lakhdari la kuma kulu baa le ti. Idan, moo maŋ daa ye sasoo le dii la de. Yoo, n bee ŋa loo dulaa to. Ntelu mu ɲininkaarilaalu le ti, aniŋ nooma saataraalu, lallumoolu le be n niŋ Ala teema, niŋ i ye a fo a ɲaama, niŋ i bee kiisa ŋa duŋ arijannoo kono, Alamaa Ala ye a soonandi n bee wo ɲaama. Wo le mu n na jiki ɲimmaa ti ŋa meŋ soto i to. Niŋ i maŋ taa ka a ɲaama fanaŋ, Alamaa Ala ye n niŋ i bee tanka wo la, i la kuma be i bulu jee, ntelu wolu te de. Bayiri i ye ntelu bula meŋ na ŋa wo le ke. Ntelu ŋa n na sasoo le ke. Ko i ye meŋ fo ŋa a ke. I ye itelu sasi meŋ na, a la koyimaa niŋ a kesoo niŋ tooɲaa niŋ duŋ moolu. Yoo, bee loo i loo dulaa. Bari Mandinka mansaaloo ko, kooma siŋo buka tambi noo ɲaato siŋo la. Silaŋ niŋ mennu mu nooma saatalaalu ti, wolu ko i be tambi la i ye ke alimaamoolu ti. Kori n be sali la jaamaŋo to, alimaamoo be ɲaato, mennu be kooma, wolu bee ko i be tambi la i ye loo, i ye ke alimaamoo ti. A be ke noo la? Niŋ wo te ke noo la, ɲiŋ fanaŋ be wo ɲaama, a te ke noo la wo ɲaama. A felenti i ye janjandiroo ke, ŋa a je WhatsApp o to. Majlisul A'la, Supreme Islam Council, i ye janjandiroo ke ka nombalu safee. I la téléphone nombalu tundu wo tundu. I ye nombalu safee jee, i ye a janjandi WhatsApp groupolu to ko, niŋ karoo jata i si wo nombalu kumandi. Ɲiŋ kamma la kibaaroo futandi ɲoomoo si sooneyaa noo moolu teema ɲaameŋ. Alamaa Ala ye a sooneyandi wo ɲaama. Alamaa Ala ye n na ɲaatonkoolu, a ye i mantaa be ɲimmaa baaroo la. Ntelu mennu be i kooma, a ye i nooma saatoo sooneyandi n ɲe. Niŋ ŋa wo ke, wo le to n be kanda la. Bari niŋ ŋa i sookiɲooyaa doroŋ, wo tembo n kaŋ siŋo loo meŋ kaŋ, yaani wo mu, yaani koleyaa siloo le ti, Alamaa Ala ye n tanga wo la. Jazakumullahu khairan. Baraka baake, Cheikh. Bari a koyita le ka a je ko ɲaatonkoolu ɲanta nooma la le, waranto diinoo la karoo la. Ko i ye a commencé biriŋ daameŋ to, kummaayaata baake. Meŋ kana a miira ko wati-wati i be kaari la patiyoo to, i bulu faa saaka. Bari bituŋ moo bee le be wo to saayiŋ. Suutiyoo, niŋ i ko suutiyoo, wo bee maŋ tara kara kiliŋ na. Iyo, so ka taa wo ɲaa fo CFAO-lu, fo futa président ma. Woto ite ka diyaamu meŋ na doroŋ, wo le mu i ye a fo ɲaameŋ, Ala subhanahu wa taala, a ye a fo ɲaameŋ, joŋolu be a fo la ɲaameŋ. Lonnaalu feŋ te i bulu fo saayiŋ kandiroo, ka feŋ fo Ala la kuma kaŋ. Wo dammaa niŋ i be i faŋ bondi la, i be i faŋ duŋ na kuu doo le kono. A si ke noo i maraŋ ti, Ala ye m bee tanka wo la. Amin ya rabbi. Woto kummaayaata baake le puru ŋa wo fahaamu wo ɲaama. Aniŋ karoo ɲiŋ fanaŋ na karoo, ka kibaarolu dii ɲoo la. Bari Cheikh, meŋ ka wo ke, waatoo doo saayiŋ doolu ka a fo ko, dukare, siniŋ kiliŋo m be wo domo la le. Ɲiŋ sunkariŋ, ka duŋ sunkaroo kono. Wo ka siyaa baake. Kari juubee, kari juubee, moolu faŋ keta i faŋ koo faŋ ne kari ɲinoo. Ka a fo i ye ko, nte loo la bii, walla ŋa taamasiyee soto, ŋa a fo ko, baayibali fula buka bula ɲoo nooma. Ɲiŋ kari tambita niŋ a maŋ baayi, ɲiŋ karoo fo a ye baayi. Wo be muŋ na mooyaa le kono? Cheikh, fo kitaaboo fanaŋ naata feŋ diyaamoo karoo la le baŋ? Jazakumullahu khairan. Cheikh, kitaaboo to wo te jee. Naam. Ka a fo ko baayibali fula buka bula ɲoo nooma, wo maŋ ke kuma saariŋ ti. Kiliŋ. Fulanjaŋ ka a fo ko kunuŋ karoo maŋ taa. Walla kunuŋ ko karoo maŋ taa, karoo maŋ i foɲondiŋ, karoo buka taa de. A ka nuku nte niŋ itelu la jeeroo la, bari karoo bi jee le. Yoo, anduŋ alitelu mennu baluuta Makka, Saudi bankoo kaŋ, moolu ye a fo n ɲe mennu baluuta jee ko, i ka karoo je bii subaa saama ye loo. Kari buka taa de. Yoo, wo kamma la wolu te daliila ti, wolu maŋ tara looriŋ diina kuu kaŋ. Yoo, anduŋ ŋa meŋ fo teŋ ka a fo ko n be bii kiliŋ domo la le. Walla i ye a je ko doolu faŋolu buka soŋ hani karoo juubee faŋo la. Yoo, wolu maŋ ɲaŋ na ke la. Ɲiŋ karoo a be duŋ ɲaa mu ɲiŋ ti ko, ka ɲiŋ karoo kasabi, aniŋ ka ɲiniŋ niŋ a santo feloo siita, aniŋ ka kibaaroo futandi ɲoo ma. Yoo, moolu fanaŋ si i sabari. I ye a loŋ moolu la ɲiŋ ɲoo tookuyaa, wo ye a saabu doolu fanaŋ buka soŋ kibaaroo fo la. Hani a ye karoo je, a te a fo la. Because muŋ ne mu, kaatu niŋ a keta moolu be coocoo la a ma le, kaari karoo le mu, kankaari kundankoolu la karoo le mu, dukare wo kana moo bali kuma fo la i ye meŋ je. Ite be misilimee dookuwo i be wo le la. Anduŋ i lafita moolu ye kayiroo le la. Wo kamma la niŋ i ye karoo je, a koyita i ma, futa almaamoo ma, futa alkaaloo ma, futa ali la diina alifaalu ma, nombalu mennu be janjandiŋ, i ye i kumandi i ye a fo i ye ko karoo loota ntelu la dulaa kaari, ntelu ŋa a je ntoo mu kaari le ti, dinkiraa kaari. Musu to baŋ, kee to baŋ. Bayiri ate mu kibaariloo karoo le ti, a maŋ ke seedeyaa karoo ti. Wo kamma la i ka musoolu la kibaaroo muta jee le, ko i ka kewolu la kibaaroo muta jee ɲaameŋ. Kari jewo to. Yoo, n si ɲoo maakoyi bundaa ɲiŋ to. A beteyata le. Cheikh Omar, saayiŋ wo soŋ jibe aniŋ saayiŋ. Ŋa duŋ hada ka sunkaroo la karoo la koteŋ. Sunkaroo felenti, niŋ dunta a kono saayiŋ, pour ka tiloolu suŋ. Maa tiloo la waatoo, suŋ na daamutoo ɲanta ke la tiloo kono waatoo meŋ na. Ɲanta ka domoroolu bula, aniŋ miŋ feŋolu, walla feŋolu meŋ si suŋo tee. M be wo commencé la waati joŋ, aniŋ waati jumaa le fanaŋ mu n na suŋ tewo waatoo ti, pour ka bo tiloo suŋ kono. Fo karoo la, sariyaa ŋa feŋ fo aniŋ fanaŋ, wo kara fuloolu ɲiŋ ko, feŋ doolu bi jee le mennu denta walla fisamanteyaa la n si mennu ke noo, imma ŋa n tara ŋa bo suŋ ɲiŋ kono, walla ŋa n na dukundiwo ke pour ka duŋ suŋ ɲiŋ kono. So be samba ɲoo siiɲaa kiliŋ. A baraka baake, Cheikh. Jazakumullah khairan. Sunkaroo i ye a bankee teŋ ɲaameŋ. Komi kabiriŋ i la bankee foloo to ko, yaani, jamaanoo la karoo la, aniŋ tiloo la karoo la. Yoo, suŋo mu fammutoo le ti. Wo kabiriŋ fajiroo si fara, niŋ karoo la loo sabatita, moo ɲanta suŋ ŋaniya la suutoo le ko saamaa be suŋ na le. Suutoo kara wo kara, a foloo to loŋ baŋ, a teema loŋ baŋ, a labaŋo to loŋ baŋ. Janniŋ fajiroo be fara la, niŋ kibaaroo futata ate ma ko karoo wo loota le. Janniŋ fajiroo be fara la, niŋ suŋo ŋaniyoo ɲanta wuli la wo luŋo. Yoo, ka a je ko siniŋ de, m be suŋ na le, anduŋ m be tu la continuer la suŋ na fo janniŋ tiloo be boyi la, fo janniŋ karoo fanaŋ be faa la. Yoo, wo ŋaniyoo ɲiŋ, i ɲanta wo taa la wo temboo le. Suuroo mu kuu le ti meŋ ye a kanu baake suŋo la. Bari kiilaa ɲimmaa ye meŋ fo sallallahu alaihi wasallam, wo le mu ko, a ko moolu ye ko ali suuri. Yaani suuroo mu barakoo le ti. Niŋ suŋ ka commencé fajiro sadiq, fajiro meŋ mu tooɲaa fajiro ti, wo farata waati meŋ na, suŋ ka commencé wo temboo le. Ka taa fo janniŋ tiloo be boyi la. Niŋ tiloo boyita fanaŋ doroŋ, suŋ waatoo banta de. Kiilaa ɲimmaa ko sallallahu alaihi wasallam, إذا أدبر النهار من هاهنا وأقبل الليل من هاهنا وغربت الشمس، yaani, walla وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. A ko niŋ suutoo ye a koo dii ɲiŋ kara doo la, walla tiloo ye a koo dii ɲiŋ kara doo la, suutoo ye a ɲaatiliŋ ɲiŋ kara doo la, tiloo boyita doroŋ, sunnaa la suntee waatoo siita. Idan, a commencé waatoo, fajiroo. Ala ko azza wa jalla, كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. ثم أتموا الصيام إلى الليل. Suŋ ka commencé niŋ fajiroo fanaŋ, fajiroo mu fula le ti. Fajru sadiq aniŋ fajru kadib. Tooɲaa fajiroo meŋ ye a loŋ i ka a fo fajru sadiq, wo le mu fajiroo ti meŋ ye a loŋ koyoo ti meŋ ka bo tiliboo maafaŋo la. A ka janjaŋ. A buka ke koyi ti meŋ be tilindiŋ komi lampu maloo be ɲaameŋ. Bari koyi loŋ meŋ ka bantaŋ bili le, ka waraa teetee, aniŋ ka yiriwaa, fo a koyoo ye futa buŋolu kono, siloolu kaŋ, wo le mu fajiroo ti. Wo fajiroo ɲiŋ niŋ wo farata waati meŋ na, suŋ ka commencé wo temboo le. Suuroo ka ke janniŋ wo ka ke domandiŋ. Suuroo fanaŋ i ka a dukundi, i buka a ke talaŋ 3, talaŋ 4, hani talaŋ 5. I si taa noo hani talaŋ 5 niŋ talaŋ, niŋ a tara ko subaa ka sali talaŋ 5 niŋ miniti 40 le, masalan. I si suuri noo talaŋ 5 niŋ talaŋ, fo talaŋ 5 niŋ talaŋ. A ka munta ko i niŋ subaa saloo teema miniti 10 dammaa, wo le be tu la jee. Walla meŋ dooyaata wo ti. Wo bee si ke noo le. Suuroo ɲiŋ mu sooneyandiroo le ti, Ala la kiilaa ye meŋ tu m bulu. Wo suuroo fanaŋ, niŋ meŋ maŋ domori kuliŋ domo noo jee, a ka i toora, jiyoo miŋ. Kana i foɲo suuroo la. Kiilaa ɲimmaa ko sallallahu alaihi wasallam, Ala niŋ a la malaayikoolu ka duwaa suri la ali ye. Allahu akbar. A ko ali kana suuroo tu jee de. Hani ali be jii suruba kiliŋ, ali be wo le miŋ na, ali kana suuroo tu jee. Moolu te bo la kayira to, niŋ tuma la i ka suuroo dukundi, i ka suntewo tariyandi. Idan, ali ŋa suuri. N na kayiroo niŋ n na kunnadiyaa doroŋ wo le be a bundaa ɲiŋ. Anduŋ duwaa jaabi waati baa fanaŋ. Sunkaroo tili 13, i si wo waatoo bee ke duwaa ɲiniŋ waatoo ti. I si Ala kulloo ɲooyaa jee, i ye Ala boloo sayi jee. Bayiri wo temboo Ala ka tara sutiyaariŋ a la joŋolu la. Ɲiŋ duniyaa saŋo meŋ be n kunto, Ala ka sutiyaa a la joŋolu la jee. A ka a fo jumaa le be n lenka la, jumaa le be n daani la, jumaa le be junube kafaroo ɲiniŋ na n bulu, ŋa a dii a la. Wo mu duwaa jaabi waati, moo kana i faŋ bali wo la. Yoo, moo siinoo diyaa kana moo bali wo la. Yoo, doolu be jee, Cheikh, wolu ka meŋ ke, i ka suutoo bee le ke i ɲaa la. Niŋ wo waatoo sutiyaata, i ye domoroo ke, i ye laa i ti hani subaa faŋ sali la. Wo mu boyoo le ti de. Moo kana soŋ i la sunkaroo ye ke wo ti. Niŋ sunkari tambilaalu ye wolu baŋ wo le la, ɲiŋ sunkaroo ye fantarandi ko i kana wo ke. I ye i faŋ programme ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a kamalita, ka a je ko i la ɲiŋ sunkaroo i be wo bee fandi la Ala batoo la. Yoo, suŋ ka kuntu waatoo meŋ na, wo le niŋ tiloo boyita. Yoo, tiloo niŋ wo boyita doroŋ, diboo dunta baŋ, dibi maŋ duŋ baŋ. Yoo, looloo funtita baŋ, looloo maŋ funti baŋ, wadani keta baŋ, wadani maŋ ke baŋ. Niŋ tiloo boyita doroŋ, sunnaa la suntee waatoo siita. Yoo, kiilaa ɲimmaa sallallahu alaihi wasallam jamaanoo, niŋ i ye fitiroo sali, fitiri saliŋ koolaa de. Raawiyoo ko niŋ doo kiliŋ funtita fitiri sali koolaa, niŋ a ye kalabeɲoo fayi, a si a la kalabeɲoo boyi dulaa hayina. Diboo maŋ doo. Kalabeɲoo de. I ye a loŋ, tamboo le fanaŋ warata kalabeɲoo. Yoo, kalabeɲoo, i ka wo fayi fo i ka wo loo dulaa hayina. I ye a loŋ wolu ka a maa juuna. Diboo maŋ doo. Wo le ye a saabu a ko moolu la kayiroo be dendiŋ wo le la. Yoo, doolu bi jee, wolu ka a fo ko nte te suŋo te la fo niŋ n salita. Aniŋ wo kuwo te wo ɲaama, wo te kiilaa ɲimmaa la sunnoo. Fo niŋ fitiroo sali. Laa, laa, laa. Wo te joŋ ɲimmaa la sunnoo wo le mu wo ti, anduŋ a bee mu kayiroo le ti, sallallahu alaihi wasallam. Wo sunteeraŋ fanaŋ meŋ fiseyaata ka a ke tamaroo la niŋ a sotota. Ntelu la jaŋ a jaaramaa meŋ ka soto wo le mu tamaroo ti. Bari joŋ ɲimmaa sallallahu alaihi wasallam ka a ke meŋ na wo le rutaboo ti. Niŋ a maŋ wo soto a si tamaroo soto, niŋ a maŋ wo soto a ye jiyoo domandiŋ miŋ. Yoo, wo suntewo fanaŋ moo si domandiŋ ke i taa fitiri saloo la jaamaŋo to kewolu. Wo koolaa ye muru naŋ, i ye naa i la domori toomaalu ke. Kuu fula wo le tinoo be jee. Jaata kendeyaa bi jee, fulanjaŋ baraajoo bi jee. Jaata kendeyaa bi jee, niŋ moo ye suŋo taa, a ye a konoo fandi fandi la domoroo la wo temboo, wo maŋ beteyaa a la jaata kendeyaa. Yoo, bari niŋ a ye jindiŋ miŋ, a ye tamare dantaŋ domo, walla a ye jii kandindiŋ miŋ, a ye taa saloo la foloo, a ye naa, a si a tara nuŋolu yeleta. Wo temboo niŋ i naata domoroo ke a te i toora la i la jaata kendeyaa to. Anduŋ i si a je i si fitiri saloo fanaŋ soto jamaa kono. Wolu mu kuulu le ti meŋ ye a loŋ ko n si ntewo siti wolu la. Saayiŋ kuu fula be jee, ɲiŋ kuu fuloolu ti, Cheikh. Wo le niŋ moo wulita suubaa, ate maŋ a loŋ muŋ na fo fajiroo wadanta le fo a maŋ wadani. Muŋ ne be a maarii ma? Kuu fula. Niŋ moo le meŋ ye fajiroo a si a loŋ noo a faŋ ye, kasita a ma a ye suŋ, a ye domoroo. Maadaama a maŋ dankeneyaa fajiroo la faroo la. Kaatu Ala ko hatta yatabayyana. Niŋ a duŋ koyita, sika te tara la jee. Bari ruwa ne meŋ naata fil athari, wo le mu kul hatta la tashukka. Wo le domoroo ke hani fo i kana sika kuwo to. Bari maadaama i be sikariŋ fajiroo la boo to, kasita i la domoroo to. Walla i be domoroo la, walla jiyo be miŋ kaŋ wadani la a wadanta. I la domoroo tentendi, i la waroo, i la miŋo fanaŋ timmandi. Wo te nte la kuma ti de. Kiilaa ɲimmaa le ye a banke, sallallahu alayhi wa sallam. Ko niŋ ali doo kiliŋ ye wadanaa moyi wadanoo la, a tara ko a la domori miraŋo be a bulu, walla a la jii miraŋo be a bulu, a kana a landi fo a ye a la sooloo jaara ka bo wo bala. Yoo, niŋ tiloo fanaŋ na karoo la, tiloo fanaŋ moo ye a miira tiloo boyita le, a taata i miŋ. A naata koyi a ma ko yaara tiloo maŋ boyi, wo fanaŋ julu joo te a ma. Wo maŋ ke n na, ɲinnu bee te n na kuwo ti, komi i ye meŋ be fo, moolu mennu ka dii ka Ala, ka kanna sooroo le ke doroŋ. Asma a ko radiyallahu taala anha, a ko ŋa miŋ, kiilaa ɲimmaa jamaanoo ko, sallallahu alayhi wa sallam, minaayoo saaboo kamma la ŋa a miira tiloo boyita le, wo koora tiloo boyita, n duŋ maŋ naa wuluŋ tiloo joo. Idan ɲinnu loŋ kiitiyolu ti mennu be dendiŋ suŋo kumaasoo la, aniŋ ka funti suŋ kono. Jaŋ ka wadanilaalu konoto diyaa. I si i hakiloo tu baake. Bayiri itelu moolu ka i yaa ke itelu le la ɲiŋ waati fuloo to. Wo kamma la i si waatoo kesendi baake. I la wadani waatoolu kabiriŋ subaa to loŋ baŋ, aniŋ fitiroo la karoo la. I si fankantoo warandi jee, i ye a kanta baake. Niŋ meŋ korita ite buka kuwolu bo ɲoo to. Spring Islam Council ka yaani, timetable bondi le. Suŋ wo commencé la waatoo, niŋ a be tee la waati meŋ na, fankanta kamma la. I maarii si muru wo kaŋ. A si ke i maakoyiraŋ ti. Insha Allahu taala, wa jazakumullahu khairan. A baraka baake, Cheikh. A be wo ɲaama, i ye meŋ fo teŋ. Labanke benta baake, aduŋ wo fanaŋ jee koyita le baake fanaŋ. N na waati doo bi jee, saatee doo bi jee, a maŋ mee sanji dantaŋ kooma, ɲoŋ keta jee. Wadanaa ye wadanoo ke. Bari a wadanta doroŋ, moo doolu be miŋ commencé. Bari a wadanta ko moolu naata bayi jamoo to, comme si ko, saayiŋ wadani waatoo maŋ sii. Bari ite ka a fo meŋ na wadani waatoo maŋ sii, a maŋ ke tiloo maŋ boyi de. Bari itelu dal ka fitiroo wadani time wo le maŋ sii. Bari niŋ i ye a jiibee waatoo meŋ fo n ye ko waatoo wadanoo niŋ meŋ dunta wadani foloo niŋ fulanjaŋ teema. I be a tara la ko i be sali waatoo le batu kaŋ, parce que tiloo si boyi le, bari jamoo ka sali waatoo meŋ na wo maŋ sii. Wo le maŋ sii to. Naftaridi niŋ tiloo boyita miniti 10, bari saa wadanoo ka ke jamoo to miniti 15. Ɲiŋ taara wadani wo miniti 10 wuutoo kono, saa itelu ye a je ko maŋ. I naata moolu ɲininkaa kuwo la. Ko doolu mennu ye miŋ wo to, mboy ko doolu ko i ye juloo joo. Kumoo naata fo a fata doolu fanaŋ ma. A ye teŋ hani a tara ko, komi ɲiŋ doo maŋ ke teŋ, fanaŋ wo kumoo suutee lonnaalu diyaamoo to. Hani a tara ko keta le ko tiloo muumee be banta le. Bari a keta mistake o meŋ ti, wadanaa le ye mistake o ke ɲiŋ doolu la. Wadanaa faŋ fanaŋ na wadanoo keta mistake o le. Nte la ɲiŋ diina to mistake kuwo. Wallahi. Islaamoo ye n fata moo la. Julu joo kuwo to la noo la ɲiŋ moolu kaŋ. Niŋ wo le ka saa kamanda ko, a be naa ke la koleyaa le ti, Ala duŋ ko a maŋ lafi koleyaa la. Muk. Diinoo ɲiŋ ti. So, wo naata ke teŋ. Lakin layin kuma hakkiloo bulandoo la. Jazakumullah khair. Ala mu Ala ye somantaa. Amin ya rabbal alamin. Fay, ŋa mera ŋa continuer hani kabi suŋo la karoo la. Moo jumaa le mu, suŋ karoo meŋ ka a diyaamu. A be waajibiyaa la mennu kaŋ pour ka suŋ. Aniŋ moo doolu bi jee le meŋ ye a loŋ ko a si waajibiyaa i kaŋ ne, suŋ karoo ɲiŋ banta la. Niŋ suŋ karoo be keriŋ, itelu te suŋ ke noo la. Bari suŋ karoo koolaa i si suŋ, waranto fo kiiti kota be dendiŋ moo doolu la kuwo la jee. Jazakumullah khairan. Inshallah. A baraka baake, Cheikh. Suŋ karoo i ye a banke ɲaameŋ, sartoo le be a la, i ka meŋ fo shartu wujub. Naam. A la waajibiyaa sartoolu, wo ye wooro ɲoŋ sii. Suŋ ka waajibiyaa meŋ kaŋ. Foloo foloo a maarii ye ke misilimoo ti. Aywa. Wo le ye a saabu n ko moolu ɲanta suŋ karoo be duŋ na tawhiidoo la, Ala kilimbaayandoo. Kaafiroo niŋ a sunta, a be bataa le soto la jee, bari baraaji te a ye jee. Allahu akbar. Yoo, anduŋ moo doolu ka a fo i be suŋ na bayiri i ko a ka jaatoo kendeyaa. Allahu akbar. Yoo, wo kamma la suŋo, jaati kendeyaa be jee tooɲaa, bari a wulita meŋ faŋ kaŋ, wo te jaati kendeyaa ti de. Wo le mu Ala ɲaasilaŋo ti. Ala ye wo le fo Alquraanoo kulubaa kono. La'allakum tattaqun. Alamaa Ala ye n harijee wo le ti. Amin ya rabbi. Yoo, wo kamma la foloo foloo i maarii ɲanta ke la misilimoolu ti. Shartul wujub. Pour sunkaroo ye waajibiyaa noo moo kaŋ fo a ye ke misilimoolu ti. Fulanjaŋ hakkiloo ye tara a la. Ɲaamaatoo, suŋo buka waajibiyaa a kaŋ. Anduŋ niŋ a kendeyaata fanaŋ a te a joo la, wo loŋ kumakaŋ saariŋo ti. Kiilaa ɲimmaa le ye a banke sallallahu alaihi wasallam, ko kilifaloo kalaa cikata moo saba kaŋ. Ɲaamaatoo fo janniŋ a be kuniŋ na, wala hakkiloo be a moo la, aniŋ fanaŋ dindiŋo janniŋ a be balikuyaa la, aniŋ i ye moo meŋ siinoolaa janniŋ a be kuniŋ na, aniŋ i ye moo meŋ forcé. Teŋ ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko kilifaloo kalaa wulita i kaŋ. Yoo, wo kamma la, hakkiloo. Sabanjaŋo, wo le mu ko, a maarii ye ke moo ti meŋ balikuyaata. Dindiŋo, suŋo be saha la a bulu de, bari a maŋ ke a kunna waajibi ti. A maŋ ke a kunna diyaakuyaa ti. Moolu ɲanta dindiŋolu nikindi la suŋo la. Haa, i ye i wakilindi a la, i ye i daa ke i la sunteeraŋolu to. I ka kari ɲoomi suntee waatoo. I ye a loŋ wo ka ke waati doolu, doolu ka dindiŋolu ɲoomi sunteeraŋo. I ye a fo ko, niŋ a ye jiyo suuɲaa, a te suŋo te la, hani a bula, hani a ye jii suuɲaa ka a ye suŋo te. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. Ali fanaŋ tarata wo le ɲaama. Wo kamma la kana dindiŋolu ɲoomi suntewo. I bula niŋ i si a je i si wakili, i si dali suŋo la. Naam. Yoo, naaninjaŋo, Cheikh, wo le mu ko i maarii ye ke muqimoo ti, i kana ke musaafiroo ti. Wala i ye ke moo ti meŋ be sabatiriŋ. Taamalaa, niŋ a sunta a la suŋo be muta la, bari suŋo buka waajibiyaa a kaŋ. Niŋ a be taama siloo kaŋ, a si i miŋ noo le. Sariyaŋo la sooneyandiroo kaŋ. Luulunjaŋo, a ye ke moo ti meŋ si suŋo noo. Jaatakendiyaa la saaboo kamma la, aniŋ fanaŋ sooneyaa la karoo saaboo kamma la. Wo ye melu funtindi, wo loŋ kuurantoo. A te suŋ noo la, لا يستطيع, a te a noo la. Walla duŋ, ɲiŋ mu dookuulaa le ti, ate ka dookuwo meŋ ke a la baluwo be dendiŋ wo le la, wo dookuwo ɲiŋ niŋ suŋo te taa noo ɲoo la. Masalan, mbuuru janilaa le, masalan. Keeɲaa le meŋ ye a loŋ ko a te a ke noo la suutoo, tili buloo doroŋ ne mu a si a ke noo, yoo anduŋ a te wo niŋ suŋo samba noo la ɲoo la. Walla dimbaa faalaalu lemu, niŋ i taata dimbaa faa la, meŋ niŋ wolu muliyaata, aniŋ lallimoolu ye a je ko ɲinnu be si i miŋ noo, bari i be a joo la le. Walla keebaa kotoo, meŋ korita koboroŋ, a te suŋ noo la, musu keebaa kotoo koboroŋ, a te suŋ noo la, walla saasaatoo meŋ na saasaa jikita jee ko a be kendeyaa la. Wolu bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko lanjuuroo be wolu la, i te suŋ noo la, لا يستطيعون. Wo le saabu الاستطاعة والقدرة. Wooronjaŋo, wo le mu musoo ye tara seneyaariŋ ka bo yilisoo to aniŋ wuluu yeloo to. Niŋ a be ɲiŋ yele fuloolu jee kaŋ waatoo meŋ na, wo tembo a te suŋ noo la. Yoo, Cheikh, ŋa ɲinnu melu fo teŋ, komi i ye a banke teŋ ɲaameŋ. Doolu be kono wolu julu joo le be wolu ma. Komi saasaatoo. Meŋ na saasaa, jikoo be jee ko a si kendeyaa, niŋ wo kendeyaata a ɲanta a joo la. A be wo le ɲaama ɲiŋ dookuulaa koleŋolu melu ye a loŋ ko i te suŋ niŋ dookuwo ɲiŋ samba noo la, niŋ wo banta i ɲanta ka suŋ. A be wo le ɲaama dimbaa faalaa. A be wo le ɲaama niŋ moo be tundeŋ kaŋ baa kono, Ala maa Ala ye n tanka moo la bondoo. Wolu bee si i miŋ noo, bari niŋ wo tambita i be a joo la. Yoo, yilisitoo niŋ wuluu yeletoo fanaŋ be wo le ɲaama. I fanalu ka a joo le, niŋ sunkaroo bota. Yoo, idan, ɲiŋ moolu ka a joo. Bari keebaa kotoo, meŋ ye a loŋ, a keebaayaata le fo a tambita suŋo la, walla saasaatoo meŋ na saasaa jikita jee ko a be kendeyaa la, wolu buka a joo, wolu ka domorindiroo le ke. Luŋ wo luŋ i ka miskiini kiliŋ domorindi. Wo miskiini kiliŋo ɲiŋ domorindiroo, i ka a domorindi meŋ na wo lemu saa talantewo ti. Jumhuroo ye wo le fo. Ntelu la Maliki kundankoolu ko muddoo, i be wo le bondi la. Wo lemu ko saa'o be ke la tili 4 le ti. Yoo, bari jumhuroo, jamaa ye meŋ fo, wo lemu ko saa'o be ke la tili 2 le. Wo lemu tili wo tili muudu 2. Walla tili wo tili muudu 2. Tili wo tili muudu 2. Wo le be kaaɲaŋ na niŋ i ye a kiloo sumaŋ, kiloo 5 wo kiloo 5 mu tili 4 ne ti. Tili 4, kiloo 5. Tili 4, kiloo 5. I be a ke la wo le ɲaama. Idan, ɲiŋ ne mu keeɲaa ti meŋ ye a loŋ ko domorindiroo ɲanta ke la keeɲaa meŋ na. Wo domorindiroo fanaŋ, Anas bin Malik, kila ɲimmaa la sallallahu alaihi wasallam la saahiboo, ate kabiriŋ a keebaayaata a buka suŋ noo, a keemooyaata, ate keebata niŋ sunkaroo faata, a ye moo 30 bendi, a ye domori baa tabi meŋ be bee konoo faa la. Bee ye wo domo fo i ye konoo faa tep. A ka a je ko a ye domorindiroo ke le moo 30 la, meŋ seyita a la sunkaroo ma. Idan wo fanaŋ mu keeɲaa le ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita, a si ke noo fanaŋ. Doolu ka ɲininkaaroo ke fo moo si kodoo bondi noo baŋ? Hani, ntelu la taaraŋ siloo meŋ ti madhab Malik, jumhuroo fanaŋ ye wo le fo ko, domorindiroo i be a sumaŋ ma, i be wo le bondi la, a kana ke bil qima, wo le i kana kodoo a soŋo bondi. Abu Hanifa, an-Nu'man, wo le ye a je ko i si qiima bondi noo. Hani zakatul fitri meŋ bi naa sunkari muudoo, ate ye a je ko i si qiima bondi noo jee le. Yoo, wo kamma la niŋ wo buka ke la, i maarii be maanoo kiloo niŋ talantewo, i be soŋo ɲininkaa la, walla kiloo 5 soŋo be ke la joli le ti, niŋ i ye wo fo i ye, i ye wo talaa tili 4 teema, walla moo naani teema, miskiini naani teema. A ye ke wo ɲaama. Meŋ ko wo le mu keeɲaa ti. Ɲiŋ sumandiroo fanaŋ, lallumolu ye a fo ko i si a bee ke noo juuna. Sunkaroo foloo to, walla sunkaroo teema, walla sunkaroo koolaa. A bee si dii noo fanaŋ moo kiliŋ fula la le, walla hani moo kiliŋ fanaŋ, lallumolu la bankewo to, rahimahumullahu ta'ala. Ɲiŋ ne mu kumoo ti meŋ be dendiŋ moolu la melu ye a loŋ ko suŋ waajibiyaata melu kaŋ, aniŋ fanaŋ niŋ melu maŋ suŋ noo ɲiŋ kono, i ɲanta muŋ ne ke la. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. Tayib, Cheikh, mari lamoyirilaa be tara lamoyiroo la ɲiŋ dinkiraa to. A si ke noo nte hakiloo ye feŋ doo maa, doo fanaŋ hakiloo si wo maa. Wo le mu fanaŋ lanjuru tiyolu le ti, meŋ ye a loŋ kumakaŋo maŋ naa futa maa, n be kumoo dii la time meŋ. I la bankewo maŋ futa maa dumaɲi. Bari wo le mu moo fula ti, musu kundaa la niŋ kabi, meŋ ka tara alhaala fula to, meŋ be ko niŋ wuluwo le mu. Kabi wuluu yeloo la karoo fo be keeriŋ. Bari saayiŋ moo si wuluu noo le. A ye a fo a la diŋo la suusundiroo, a maŋ a niŋ suŋo samba noo ɲoo la. A maŋ ke kiitoo be dendiŋ yeloo la saayiŋ. Bari a denta suusundiroo la. Waranta duŋ konomayaa le be keeriŋ, a ye a la konomayaa wuccoo kono, ate konomayaa ɲiŋ niŋ suŋo samba noo ɲoo la. So kumoo fanaŋ tu ɲaŋ baasi, n na waatoo maŋ jamfa baake. Wo si ke programme labandulaa ti, inchallah. Baraka baake, Cheikh. Jazakumullahu khairan. Hakiloo bulata kuu doo fanaŋ na. Naam. Wo le mu niŋ i ye musoo opérer. Voilà. A wuluuta opérer la siloo la. Fo a be ke la wuluu yeletoo le ti baŋ, walla a te ke la wuluu yeletoo ti? Niŋ a tara ko yele maŋ tara bo kaŋ a la, wo tembo a maŋ ke wuluu yeletoo ti de. Wo tembo a ɲanta sali la le. Tooɲaa a te kuu noo la, bari a si tayimaamoo a ye sali. Yoo, suŋo meŋ fanaŋ duŋ m be a fo kaŋ niŋ a tara ko a si suŋ noo sarti, a fanaŋ ɲanta suŋ na la. Yoo, i ye meŋ fo teŋ konomaatoo niŋ suusundirilaa, meŋ mu asiloo ti, wo le mu bee le ɲanta suŋ na. Bari niŋ i te suŋo noo la, lanjuuroo saaboo kamma la, meŋ be i la wo le mu konomaayaa ti, aniŋ suusundiroo la koleyaa, i maŋ a niŋ suŋ samba noo ɲoo la, lanlumoolu ye bankee saba le fo jee. Wo bankee saboolu kono fula le mu kuma bambandiŋo ti jee. Ɲiŋ sabanjaŋo, ŋa a miira ko wo la lanfoo saaboo kamma la, hani m maŋ wo fo, Abu Muhammad ibn Hazm, wo le ye wo banke, mennu be karankuwo kono i si wo kisikisi, i be a je la a la bankewolu to fil Muhalla. Yoo, bankee fuloo meŋ naata lanlumoolu la bankewo to, wo le mu ko, ntelu be meŋ kaŋ jumhuroo, kara Maliki kundankoolu la taana siloo aniŋ jumhuroo ko, a si suŋ juloo joo. A si suŋ juloo joo a koolaa. Bari i doolu ye ɲiŋ faŋo fo, niŋ a tara ko deenaanoo la kuwo le ye a bali suŋo la, i ko a si suŋ, a ye domorindiro fanaŋ ke, bari domorindiro ɲiŋ, wo kumoo ɲiŋ maŋ semboo soto jee. Yoo, bari julu joo wolu ye wo le fo. Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhuma, aniŋ Abdullah ibn Umar, radiyallahu ta'ala anhuma, aniŋ saayiboolu moolu doolu fanaŋ lafaata i kaŋ ko, niŋ musoo konomaayaa le ye a bali suŋ na, aniŋ suusundiroo wo le ye a bali suŋ na, ate ɲiŋ fuloolu le niŋ suŋo samba noo la ɲoo la, a si domorindiroo ke. Komiŋ ko keebaa kotoo ka domorindiroo ke ɲaameŋ. Luŋ wo luŋ, a si miskiini kiliŋ balundi. A be a balundi meŋ na, ŋa wo le fo saa talantewo. Wo le mu ko kilogaramu 1 niŋ talantewo, walla kilo 2 niŋ talaa mu tili 2 le ti. Kilo 2 niŋ talaa koteŋ tili 2, walla a si a fo ko kilo 5 mu tili 4 le ti. Then a si a ke wo ɲaama. Imma a ye a ke tili wo tili ti, walla a ye tili 2, tili 2 ke, walla tili 4 tili la, a sooneyaata wo ti bulu ɲaa wo ɲaandi, a ye a ke. Bayiri lanlumoolu ko rahimahumullah taala, ɲiŋ domorindiroo naata sooneyandiroo le saaboo kamma la. Wo kamma la, a maŋ ke kuu ti meŋ koleyaata a keɲaa to. A si tu wo sooneyaa ɲiŋ kamma, Ala maa Ala ye a sooneyandi n ye. Yoo, bari n lafita meŋ laa la jaŋ, Cheikh, wo le mu moolu lafita a ke la chance ti, doolu bi jee i lafita i ye foɲo la suŋo le la fereŋ. Konoo be a la doroŋ a ye foɲo suŋo la fereŋ, ko nte be domorindiroo le ke la. Laa, wo te asiloo ti de. Niŋ i te a noo la le mu. Niŋ i te a noo la le mu. Haa. Jazakumullah khairan. A baraka baake, Cheikh, ŋa baadiŋ lamoyiraalu bee kontoŋ ka tara programme labandulaa. A mara n si kuwolu loo jaŋ fo jimana la koteŋ. Dara daani na fo ɲiŋ ɲoo siloolu si siyaa noo jaŋ. Parce que jamaa nafaa noo ɲiŋ kumakaŋ betoolu la. Ɲiŋ kumoolu meŋ bee fota jaŋ, a bee mu nafaa maa le ti, Ala maa a ke la m bee nafaa laa ti, ɲiŋ lamoyiraalu muumee bee. N fota jaŋ si Cheikh bula kalima kiliŋ ye sara baadiŋolu la, wo ye ke n janjantoo ti, fo kamma be jimana la koteke. A baraka baake Cheikh Alhaj Touré. M be i jayi la koteke, ŋa i tentu, bayiri Ala taa koolaa, ite le keta sababoo ti pour ŋa naa jaŋ, n niŋ baadiŋ misilimoolu ye ɲoo soto noo. Komiŋ ko m be rajoo dookuulaalu fanaŋ jayi la, ŋa i tentu, i ye ɲiŋ kayira baa meŋ bundaa yele moolu ye, sako m fele ŋa n ɲaatiliŋ ɲiŋ Alibatu Sanjaani baa la, m be Ala daani na fo Ala si a muta i ye. Kiilaa ɲinmaa sallallahu alaihi wasallam, a ko, من يحملني حتى أبلغ رسالات ربي وله الجنة. Jumaa le be n faasaa la fo ŋa m Maariyo la leetaroo futandi, a joo ye ke arijannoo ti. Lallumolu ko rahimahumullah taala, moolu mennu fanalu ye ɲiŋ tawaasuloolu loo, wa tawaasul ijtimaai, i ka meŋ fo social media, i ka diinoo ka janjaŋ i la karoo la ka a futandi moolu ma, i ko i fanalu be joo soto la ɲiŋ karoo fanaŋ. Ala maa Ala ye a ke n niŋ i bee wo ɲaama. N jaatiimaalu mennu ye a loŋ ko Sutukondiŋ, kabiriŋ Jawne kundankoolu, aniŋ Kamara kundankoolu, aniŋ Ɲaabali, n niŋ mennu be ɲoo fee, m be i fanalu jayi la, ŋa i tentu, ari m be itelu la luntayaa kono, niŋ tiloo bee, N be Ala daani la fo Ala si n niŋ i bee joo. N be Ala daani la fo Ala si moo kendemaa bee sunkaroo la. Ala si n mantaa beŋ jee baara kendoolu baaroo la. Ala si n na junuboolu kafari jee. A si n kaŋ forandi ka n tanka dimbaa la. A si n na bankoo faa kayira la, aniŋ misiri banku toomaalu bee. Ŋa ɲaatiliŋ karte fayoo la, Ala si n duŋ a kono kayira kono, a ye n bondi a kono kayira la, a ye n tanka jee fitinoo la, aniŋ masiiboo la, a ye duniyaa faa kayira la. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.